Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen endiselt Allar Veelma ja räägin täna teile sellest, kuidas oleks võinud siis lahendada 2014. aasta kitsa kursuse eksami esimese osa viimase ülesande. Lugege rahulikult tekst läbi, pange video vahel pausi peale. Nii et näete kaheosaline ülesanne. Maal müüakse siis alghinnaga 150 eurot. Nüüd, kuna esimene ja ka iga järgmine hinnapakkuja suurendas panust ühe ja sama summa võrra, siis me ilmselt saame tekstist aru, et tegemist on aritmeetilise jadaga. Just nimelt sellepärast, et ühe ja sama summa võrra. Ehk me liidame kogu aeg selle hinnale siis juurde. Nüüd kümnes pakkuja pakkus siis 900 eurot. Ja 30. Pakkuja ostis lõpuks selle maali ära siis. Väga jõhker oleks siin muidugi nüüd lahendada seda siis ahvi meetodiga. Et hakkaksin kuidagi katsetama. Aga vaadake, me teeme niivisi, et näete, me loeme selle 150 eurot selle jada esimeseks liikmeks. Me võiksime ka mitte lugeda, me võiks lahendada teist moodi, aga me võtame praegu siis niivisi, et see alghind on selle jada esimene liige. Ja me kasutame nüüd jada üldliikme valemit. Nüüd see kümnes, vaadake, näete kümnes pakkuja, tema hind on tegelikult ju 11. Nüüd selles jadas. Nii et alghind pluss 10, näete, siit tuleb ju nüüd üks ole. 10 jada vahet, 11. Hind. Ja me saame, et see samm, millega see hind siis ülespoole liikus, on 75 eurot. Nii, 30. Pakkumise teinud. Nii, 30. Pakkumine on selle jada 31. Liige. Sest alghind oli meil esimene liige. Nii et näete A1 plus 30 pakkumist. 30 vahet. 31. Liige on siis järelikult A1 on meil 150. Alghind. Ja see samm oli meil 75 eurot. Nüüd on vaja lihtsalt kokku arvutada. Ja saime siis, et see maal müüdi hinnaga 2400 eurot. Ja sellega on see esimene osa meil lahendatud. Vaadake nüüd teine. Teine osa, no me paneme jah kirja siia veel vastuse, me võime ka niimoodi teha, et me kirjutame vastuse päris lõpus, aga võime teha ka nii, et paneme siis mõlemal osal eraldi vastuse. Nii et halba midagi selles ei ole, nii et maal siis osteti 2400 euroga. No või maal osteti hinnaga 2400 eurot. Kuidas siis soovite kirja panna, nii panete ja ega siin midagi soovitada teile ei ole. Teine ülesanne. Kui alghind näete või see väärtus on 10 000 eurot ja nüüd see väärtus hakkab kasvama, siis tegemist on ju tegelikult liitprotsendilise kasvamisega. Saab lahendada ka geomeetri jadaga. Nii et mõlemad pidi, mina panen praegu siin liitprotsendilise kasvamisega, näete lõppväärtus on algväärtus korda 1 plus või miinus siis B sajandik astmes N. Kõik need bakterite ja vaat need ülesanded lahendatakse liitprotsendilise kasvamise seadusega. Alghind on 10 000, 20% aastas. No väga hästi prognoositud, aga võibolla siis on. Nii, ja astmes 4 ja nüüd on lihtsalt vaja välja arvutada, nii et näete,
1,2 läheb astmesse 4, ja me peame siis ikka siin tehed järjekorraga arvestama. Ja kui me selle nüüd välja arvutame, siis me saame väga sellise naljaka hinna muidugi, 20 736. Et ma ümardaks hea meelega selle ligikaudu 29 000. Vaadake, asi on selles, et alghind on 10 000, ja see on ka ilmselt selline, noh, võibolla isegi öelda ligikaudne, et no ta võis olla ka täpne, aga see 20% aastas nüüd on selline veidi udune lugu. Aga loomulikult selle riigeksam ülesande puhul ma ei soovitaks eriti siin hakata nüüd nipitama, nii et pange ikka see vastus, mis selle arvutamisel tuleb. Et las olla see väärtus siis 20 736 eurot, kuigi see tundub selline veidi imelik, et kes see siis oksjonil või hakkab sellise hinnaga ostma või müüma. Aga noh, näete, kirjutan ka, et siis 21 000 eurot. 21 000 euroga võib see ese müüki küll siis minna 4 aasta pärast. Nii, aga selleks korraks kõik ja kohtume!